Hello babe song, tini ang salkolokman yagulo khoroksa takuk ni chikon sa story no tu boi norok ni bagay videos namka o takuk ni story no norok puila ni simi paithak jora khanawi naidi khanawi norok bo takuk je feel khaima hai dukhung ma hai norok bo dukhung nai ang khaklayo o takuk ka khumlung ni bo Mumbai o samung khlaina ni thangka salkolokma romai bo aro no samung khlai tongkha Mumbai o salsa khoroksa buri bai bo Facebook ti sine laikha o buri kheo takuk bai sine lai pruo khumlang degree college o second semester o porui tong puila borok khorok ni friend eba dol anglaikha salsa o buri o chalano o takuk no saka ani mami ni aro nangkisa phuno recharge khlai dar hormano hnai hinkhe o takuk o buri ni bini mami ni phuno recharge khlai horka bini rang baino aboni ulo o buri o takuk no bini o takuk ni rang no taisa back khlairna ni bagai rohorna naikha haipano o takuk nanglia ang nangya ni saika kaya buri borohna nanglia aboni ulokhe borok hamjak lai thangka o takuk ba buri o buri o takuk no kokri kha ang nangbai no tongnai tei nangbai no kaijaknai ang no kubui no hamjago amsaka ekdom kubui heke o takuk no saka hamjago nei ko takuk bono poito khlaiye je bini kok samarok no bisas khlaiye bo bkharwei kubui khe no bono hamjagai thangka buri no aboni ulokhe o buri o takuk no saka khumlung degree college ang porliya tabuk ang Agartala ni jekono college o porisinai abo khumlung degree college hamya ni saka hinkhe takuk bini buri no bo Agartala ta thangdi ta pordi ni mana khlainani phano bo bini bkhau mana khlaimani bo mana khlainani bkhau phaijagya tamni hinkhe bo porimani rok no mana khlaikya kab kaisa mojang jagya aboni bagai bo o bini hamjakma buri no mana khlailiya aboni ulo bini o hamjakma buri o takuk no achomsa khlai saka nung ang bai phaipaidi Parau phaisidi Tripura phaisidi ang nang bai malaina mujung suka ni saka phiaba o takuk 2028 BC rogo Tripura o kiphlani hini bo bkhawan sugui tongmani haipano bini hamjakmani buri si bono Tripura phaisidi nang bai malaina mujung kha khatangka ni saka kaba o takuk belai khano bkha khushi bai khlaino bo Tripura o kiphil sinai hini bo flight ticket rok tani paikha phiaba o takuk bo flight ticket rok book khlai tani paibai mani pore hingkaino kisa salni ulong kaino bini buri bono haino hai asomsa khlai saka nung Tripura ta phaisidi ang tabuk ketal chelamani paikha nei tei o takuno saka ang nung bai tei hamjagui manliya tamni hingkhe nunglai Hindu anglai Christian jung mili lai manya bahai khe mili lainai nei asa kogrui no buri o takukno kagui eba break up khlai rikha aboni bagai o takuk belai kheno dukhu nangjaka hinkhe o takuk ni story no khnawi ang sanani muchungo nung asakse hamjakmai angkhe kebono nung tatal sawi ireng imang tamni phunukba kebono ama hike hamjagui manya angkai ireng imang tatal imang no ta phunukdi tamo Christian tamo Hindu ang kebono chaya sana thangmaya hamya sana thangya tamo khe ang sana muchungma khama haisi nung asakse Christian Hindu eba gwnang kwrui hinipano naithok sitra hinipano kok bangnai jat hingkhe hamjaknani sikangono nung wan sukna nau je nini mote nai nung hamjagui paina nau hamjakmani yagulo hamjagui pailaimani kok rwlai pailaimani yagulo nung Hindu nung Christian eba nung bigra nung sitra oma haike yakari rimani abo belai kheno chaya hingkhe bayap song norok baksa wan sugui tongkhana ano tamni bagui oma hai story rok ani da kokbrok disclosure channel o video riya nei abo hingkhe ani da kokbrok disclosure channel khe strike duita phaijak strike klaijak aboni bagui ang video riwi manya hingkhe thangka hingkhe norok abono norok no bang yang video ni bising tipan norok no sawi marika phia omo bo ani second channel no hingkhe norok ano channel bo support khlaidi je ani da kokbrok disclosure ano support khlaima hai tei ketal hingkhe norok o channel no bo subscribe khlainani puilani sim paithak jora o video no naimani bagui norok no belai khano hambai norok bo story no o takuni kothoma no chajagui tongkha hingkhe share khlairdi hambai।